Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq-eu ma. Iqnan aryamq lafkhoer khawf heulof-aer tiqpov paraer naeq mawf mir-a. Iqnan maeq laer ghae heu-aq, dzeurlar ngae povmaeq-eu buq-ir jeq zadzeur-eu tsawrhaq deuq za-eu lafsawq deuq maqngeur nar za guiqlanq deuq dawqtawvluf-eu ghoeq jeq jav lafkhoer gar nae dzeurlar ngae pov-aq, aqdui ardanqbae pov oeq jeq maeq ghae-euq ma. Oeq jeq maeq ghae-eu khoer-aq, lafsawq ardanqbae jeq, guiqlanq ardanqbae jeq khoer-aq, nawr buq-ir jeq zadzeur-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjeq za laf-aer nar nawr Miqyaer zaq pyeuflar-eu mae. Nyiq dawq tiq dawq-aq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Smr jeq tiq jeq-aq, yawtsaq dawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Oeq jeq tiq jeq-aq, nawr iqbax pyaeq-eu jeq za-euq mae laer maeq ghae-euq ma. Teugar durni iqnan khawf dzer-eu ngaq jeq paraer naeq mawf mir-a. Teumirnae iqnan ngaq jeq tiq jeq-anr urler kar-eu, nawr hawr-eu ngar buq-ir jeq zadzeur-eu tsawrhaq deuq-euq daefzir guiqlanq heudeuq za-euq mae laer arlawr de. Teumirnae iqnan-aq, heugar nae par maeqcaf-eu mirnae ngaq jeq tiq jeq laer aer ma. Arlawr de, ngaq jeq tiq jeq nawr aqjeq za-eu la laer aernar, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq za-euq mae. Aqdui jawrshar dov-eu jeq zalar shawr-euq ma. Ngar aqjox aerlar teu-aq laer noeq-eu mae. Aerkhawf ngar maqaer mirnae Jarlif lafkhoer nae marjawv ni heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Yeqsur Kali aqdui-anr kakhof-awr bibuq ir-euq khoer-aq, aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae nae yawmuiq jawrshar dovdov-aer bidaef mawf-eu Miqyaer nuima tsaq nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawr de, Irsaqyar sanqbof 53 yawnyir 5 heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf yanar yagawr-euq dawqtawvluf aqdui mr-euq iqbax baqdanae mae. Aqdui nae mr-euq yawhaiq jeq arpoeq khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawf yadaq-euq mae. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawf daq-euq mirnae aqdui nuisar of-awr, nar-eu gawr-eu jeq-anr aqyawf daq-euq mirnae aqdui jawrshar dovlar-eu ma. Hawsher, nar-eu gawr-eu jeq-anr aqyawf daq-euq mirnae aqdui jawrshar dovlar-eu ma. Aqyawf aqgar yanar yagawr-eu laf? Daqcir nae diqgar yadaq-eu, aqgan uqkhof nae diqgar yadaq, smrsaeq nae diqgar tafgar yadaq, ganq nae cawvgar yadaq-euq mae. Aqur saer aqnyir deuq, teubaqda nae iqnan aqjox dzer nga laer, aqyawf nae daq-eu aqyawf-euq ghawrmawr khoer dawqtawvluf aqdui jawrshar bidov ni gharduq pyeuf-eu mae laer heu-aq Jarlif yawoer lafkhoer aertaq-eu. Aerkhawf Jarlif yawshuif lafkhoer dawq heudawq byanlar-euq maeq nar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 16-anr nae 17 lafkhoer, nanrma gar-anr zanrle ngae nan nae naef ur-eu tsawrhaq ghawqmyani-anr aqcawq Yeqsur jawrgar sheuqlaf-euq mae. Aqyawf dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-awr naef khoerdeuq-anr taedov-eu mae. Nar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi taqler-eu mae. Aqyawf khoerlof-aer janr-euq-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aertaq-euq lof-aer byanlarni janr-euq mae. Irsaqyar aer-eu, aqdui-euq shaqzanq nargawr deuq-anr yurdzae-awr, aqdui-euq nar-eu gawr-eu deuq-anr pidzae-euq mae laer aertaq-euq mae. Jarlif heudeuq Irsaqyar uqshoe gui ghae-euq khoerdeuq-anr byanlar-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer janr-euq-aq, aqyawf nar-eu gawr-eu jeq pidan-euq-aq, nardan-euq-aq, daqdan-aq, Irsaqyar nae aertaq lof-aer bibyan larni gharduq mae laer. Teumirnae Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav daefle ngae nae aerdoer gar yadaq, byaerdzae gar yadaq, ghawqmya jeq-anr yadaq-euq mae. Nar-eu gawr-eu jeq-anr diqgar teubaqda nae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-euq ghawrmawr yadaq-euq mirnae aqdui jawrshar dov jeq za-euq ma laer. Khof dawq tiqdawq nawr ngar jeq za le laer aernar, mqmaq byav zir daef-eu jeq za-euq mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 51 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma aernaeq nya, ngaq-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqya shir-a laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Tiqjawr-iq maqya shir-a laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Aqsurghaq nga laer, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr aerdawq narhaq-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq deuq, tiqjawr-iq maqya shir-a, tiqjawr-iq maqya shir-a laer aer-eu heudawq aqjeq-anr aermawf nga aernar, nawr mqmaq byav zir yadaef-eu mae laer. Aqjeq mirnae, Yeqsur Kali nae shirdan-euq mirnae, nawr daef-eu jeq biza gharduq aqyawf shirdan mae. Shirdan khoer-aq aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Teumirnae aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf mqmaq byav zir yadaef-euq mae laer Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aertaq-euq dawq heudawq byanlar shawr-euq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq mqmaq byav zir yadaef-euq mae laer, mqmaq byav zir daef-eu laer aer ngae tiqjawr heuzir-a laf maqngeur-a. Aqgeu zir-anr Miqyaer mirkhanq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov zafkale-awr, aqduimaf-anr sheuq-awr nae mqtav mirkhanq-anr yawof daefle ngae tiqjawr. Teumirnae iqnan aqduimaf piluf-eu siqaq jir hmq-aq, mqmaq byav zir maqdaef nya. Aerkhawf aqyawf nae ardanq bae ngae nae aqyawf-euq saf baw-anr taq-euq saflar laer aer hmq, aqyawf-euq saf aqduimaf mawrdo lafkhoer maqmawr nya-eu saflar yawshuif mqmaq byav zir daefle nya-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-euq khoer-aq, aqduimaf mqmaq byav zir bidaef gharduq pyeuf-eu mae. Shifdawq tiqdawq, nawr hawr ngar buq-ir jeq za-eu tsawrhaq deuq guiqlanq aqjeq zale aernar, smrmuiq muiq-eu jeq-anr za-euq mae. Nawr hawr ngar smrmuiq muiq-eu jeq-anr za-euq mae. Aqda aqma yawqghaq navluf, yawqha khawf irsaq maqsaq mawf lof durni-euq, yawqha-euq zaq oeqpaq oeqma khawf maqbi saq mawf-a. Yawmuiq muiq-aer bidaef dzaq, bidaef mawr, bidaef keuv mawf-eu mae. Arlawq, teubaqda nae laejae-awr mr duidui mae nar, mr dzaq khawf dawr-eu gar maqaer, gar dzaq mr maqaer, ghaqmanr manr dzaq maqaer, mrmyawf tiqjeq nar anq-anr gaf-eu maqaer, teudeuq dawqtawvluf aqjeq gharduq la aernar, daefmuiq dzaqlar-eu gharduq. Teugar dur nae Yeqsur Kali khawf lafyaq khoertav kamq shir-eu khoer, aqduimaf-anr irsaq saq-awr bidaef mawf maqngeur-a laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf nawr smrmuiq muiq lafkhoer bidaef mawf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 9 lafkhoer, nawmaf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq-anr siqluf mae. Aqyawf smrmuiq muiqluf khawf, nawmaf-euq gharduq irsaq saq-eu jeq-anr daq-euq mae. Aqyawf irsaq saq-eu khoer-anr daq-euq mirnae, nawmaf smrmuiq muiqlar-euq mae. Aqyawf irsaq saq-eu khoer-anr daq-euq mirnae, nawmaf smrmuiq muiqlar-euq mae laer, dzer lafkhoer aqduimaf-anr marjawv ni aernaeq laf-euq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 8 lafkhoer paraer taq-eu, nawmaf aqmyanluf yawqjeq navluf javluf uqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya ni, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq yawqjeq navluf tiqbyan bifnya mae. Teumirnae smrmuiq muiq-eu taef-aer maqngeur, yawqjeq navluf javluf uqtaf, Jarlif ardeuv heudeuv lafkhoer iqnan aqduimaf-euq saflar paw taef-aer aerkeuv maqngeur-a. Saflar paw-aq, muiqdui dui-eu smrmuiq dui ma. Yeqsur Kali-anr siqnya-awr maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer zaq pyeuflar-eu teumae smrmuiq muiqdui dui-eu jeq, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq za-eu teu. Aerkhawf tiqjeq dzaq aernar, Yeqsur Kali aqyawf smrmuiq muiq-eu khawf, aqyawf smrmuiq muiq-eu jeq-anr taqya-awr, mirtsaq khoertav irsaq saqle-eu mae. Yeqsur Kali arnavni saqle-eu ghaq laer aernar, aqyawf-aq gar mr dzaq khawf dawr-eu maqngeur-a. Aqyawf-aq, aer mae, ngaq-euq maeqnan caw tae lar tsawrhaq deuq-aq, tsawrhaq-euq zaqmar-aq yawqkhar maqza. Banq khawf maqjav, khaqzuiq khaqlaq maqaer, bawrtsanq jeqzaq, zaqkhar za siq. Aerkhawf aqyawf-aq, uqghmq khawf maqjav laer-eu, uqduq baftav har khawf maqza aertaq. Teugar durni-eu iqnan aqyawf shaq-eu dawq-anr, shaq-eu jeq, dan-eu jeq dawqtawvluf dawqtawvluf, aqduimaf-euq gharduq aqyawf irsaq saqdan-euq mirnae, iqnan aqduimaf-anr smrmuiq bimuiq lar mae. Teumirnae nawr ngaq-euq daefzir marjawv ni aerkhawf, ngar irsaq zaq maqngeur, ngar smrmuiq zaq ma. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer smrmuiq Yeqsur Kali nae irsaq saq-eu jeq-anr aqyawf shirbyov mae laer, aqyawf nae pidan jir-eu mae laer de. Yaef jeq tiqjeq nawr hawr ngar buq-ir jeq za-eu tsawrhaq deuq guiqlanq aqjeq za laf aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer za-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqngeur nar, Miqyaer-euq saeqlaeq khanqsaer za-euq mae. Iqnan aqduimaf siqnya paq-aer ghae-eu aqdaq hawr iqbax iqbax maqmr mirnae aqyawfnyaf iqbax maqanr mirnae ngar ni myawv nya laer maqanr. Aqyawfnyaf maeqtsoeq maqdm luf-a. Aerkhawf, aqyawfnyaf ngar maeqtsoeq maqdm luf nya laer maqaer-a tiq ghaq tirghaq shafdawr jeq maqjav. Aqjeq mirnae, aqyawfnyaf-anr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae dm kaq taq-euq baqdanae, arlawr aerlawr khawf aqyawfnyaf Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer arsiq pyav dzaq-eu tiqjawr, aqyawfnyaf myavnuiv panlar-eu mae. Siqtsaq jir paw myavnuiv mawrlar shawr. Ghur ngar ni myawvni anrnya laer aqyawfnyaf shafdawr nae arpaf daeqkaq-awr caev yaf ir-eu mae. Arlawr, caev yaf ir-eu mae. Khoerngae nan nae nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tsawrhaqzaq khoertav nae byov ir taq-euq mirnae, tiq ghaq tirghaq khoer khawf iqbax taq-eu jeq dovlar shawr-awr, shafdawr-eu jeq keuvle mae. Aerlawr khawf Yeqsur Kali aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ngae, aqdui-euq gharduq aqyawf shafdawr-eu jeq-anr pidan-euq mae. Aqjox pidan laf laer Jarlif lafkhoer loermar jawvni aertaq-euq mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 27 yawnyir 35. Aqyawfmaf aqyawf-anr lafyaq khoertav taftaeq ghaq-awr nae, aqyawf-euq maeqtsoeq aqgeu ghaq aqgeu kanr za-eu nga laer tsaq haw-awr birgeuf-euq mae. Yeqsur Kali aqyawf arnav shafdawr gar yadaq nga aernar, maeqtsoeq laejae-euq gar yadaq-euq mae. Maeqtsoeq laejae-euq gar aqcawq nae tsaq haw-awr tsergeuf birgeuf-euq gar yadaq-euq mae. Nermyawf ni aqyawf tsawrhaqzaq har ir kharlar har caev deuq aqyawf-anr naqzui zui-awr aer-eu mae nar, teughaq mae lor, ngar sanqpaq ma laer aer ghaq, teughaq mae lor, Yurdav-euq sanqpaq, yawqhar yawqha khawf maqka khof nya gar aqjox aer janr nga laer aqcawq aqyawfmaf-anr naq ghaq-awr shafdawr ni aqyawf-anr aerni gha-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae-euq aqyawf shafdawr gar yadaq-euq teu aqdui gharduq shafdawr jeq-anr byaerdzae-awr, aqdui gharduq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer biza ni gharduq pyeuf-eu mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer heulof paer taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-euq zaq ghawqmyani-anr yawshaef khanqsaer jav duq-anr sheuqghae ngae, aqyawfmaf-anr kakhof-awr sheuqghae-euq ghaq, shaq-eu zanq-eu deuq-anr daq-euq lafkhoer, Miqyaer aqyawf-anr bibyan lar-euq ghaq tsaq duidui mae. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq gharduq mae. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-euq mae. Hawsher, Miqyaer aqyawf-euq zaq ghawqmyani-anr yawshaef khanqsaer jawrduq-anr sheuqghae mae. Yawshaef khanqsaer jawrduq aqgar jav la aernar, Miqyaer-euq jawrduq, Miqyaer-euq mirkhanq, manqbyav zir daef-eu jawrduq khoerhmq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqsurghaq nae aqduimaf-anr bisheuq ghaeni gharduq janr ngaq aernar, Yeqsur Kali nae aqdui-anr kakhof-awr, aqyawf nae shaq-eu zanq-anr aqyawf nae shafdawr-eu gar daq jir-euq mirnae, teubaqda nae iqnan aqduimaf shafdawr kar maqpar zani, Miqyaer-euq jawrduq-anr urler nya khoer-aq, Aqdaq iqbax iqbax maqmr minav-aer yawshaef khanqsaer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer paerkhanq yawkanr dm taq lof durni-euq, iqnan aqduimaf khawf Miqyaer-euq maeqshi le ngae tiqjawr shafdawr kar maqza-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dmluf-eu khoerghaq pyeuf ma laer-eu marjawv ni heulof-aer aerpeuq kar-euq. Arsaq saq-eu jeq, ghoeq jeq tiqjeq, nawr ngar buq-ir jeq tsawrhaq deuq aqjeq za-euq nga laer aernar, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-euq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 5, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr tsawrkaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Aqyawf-aq, tsawrhaq pyeuf-eu Yeqsur Kali mae. Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 13, dzeurlar ngae nawmaf garmanr kaq gar jawr khawf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqyawf-euq siq baqdanae nymq-mr dawqpae paelar-euq mae. Iqnymr aqbar tiq bar aermawr naeq mir-a. Aqdui-aq, kuqkaq kaq ma-euq nyiq pyawq-anr jawrluf-eu ma. Tiqpyawq-aq Miqyaer-euq jawrduq, tiqpyawq-aq aqduimaf-euq jawrduq iqbax lafkhoer nar-aq, kuqkaq kaq ma jav-awr nae aqduimaf maqle caev nya. Miqyaer jawrgar le-anr ma-aer khawf aqduimaf maqcawq dzeur nya, maqle caev nya mirnae-euq. Aqjox janr laf-aer nar, Miqyaer tsawrkaq bipyeuf le-eu Yeqsur Kali lafyaf khoer lawjmr lof-aer pyeuf-awr nae, Yeqsur Kali-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq taef-aer Miqyaer jawrgar urler nya-euq mae. Miqyaer-euq jawrduq-anr cancaev lef nya-eu mae. Teumirnae dzer lafkhoer taq lof-aer Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Hawr-eu tsawrhaq hawr Miqyaer yawkaq khawf tsaqler dzoerler nyani gharduq-aq, Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq mae laer. Teubaqda nae iqnan tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf deuq nar, buq-ir jeq za-awr Miqyaer jawrgar urler nya mae. Aerkhawf, yawqhar yawqha ghoe-eu tsawrhaq, yawsanr khof-anr ghoe-eu tsawrhaq, yawqha bym byaev-eu nya-eu tsawrhaq, heugar deuq-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha pyurshuir myawqganq-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqghaq-iq Miqyaer jawrgar maqurler nya. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer tsawrkaq pyeuf-awr, Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer garma pyeuf-eu mae. Nawmaf garmanr kaq gar jawr khawf, iqnan-aq, Yeqsur Kali-euq baqdanae dawqpae paelar-eu mae laer, Yeqsur Kali-euq siq baqdanae dawqpae paelar-eu mae. Miqyaer jawrgar uqler nya mae laer-eu. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif ardeuv heulof-aer arsaq saq-euq tiqdeuq paer naeq mawf mir-a. Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 nyir 6 lafkhoer Yeqsur Kali aer-eu, Ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr khawf ngeur ma. Hawr-eu daef-eu saflar khawf ngeur ma laer. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqkeuvle nya laer. Teumirnae, Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer lawjmr pyeuf-awr, Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer garma pyeuf-awr, Yeqsur Kali taef-aer daef-eu saflar mqmaq byav zir aqyawf taef mae. Teumirnae mqmaq byav zir Aqda Miqyaer jawrgar le mawf nya laer ngeur nar, nawr hawr ngar Yeqsur Kali-anr yajan lar ya hageuf tsawrhaq yapyeuf mae. Teubaqdanae Kalizaq aqsurghaq maqkaq, nawr ngar marmar dir buq-ir jeq za-awr, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf dzeur ma. Buq-ir jeq za maqaer nar, lafsawq heudeuq dawqtawvluf za-eu mae. Guiqlanq heudeuq dawqtawvluf za-euq mae. Aerkhawf, ngar Kalizaq heumyav kov geuf laf-awr khawf, za-euq gar maqdur nya. Mqmaq byav zir yadaef mae laer ngar maqjan coer nya. Ngar iqbaxzaq nya siq laer noeq-eu tsawrhaq deuq-aq, nawr hawr ngar buq-ir jeq maqza ni-euq yawqhar yawqha Kalizaq ma laer aqmyan taef-aer geuf-awr nae daefluf-eu tsawrhaq pyeuf nya-eu mae. Teumirnae buq-ir jeq garkawv dawqtawvluf maeqjir-eu ma. Arlawr de, ngar ngaq nae harlaeq mqtaq-eu deuq-aq, buq-ir jeq garkawv-aq iqnan arsaq saq-euq ma. Yawqpov yawqmaeq lar nga, yawqjeq yawq garkawv-anr par nyawq ler kar-eu. Aqjeq mirnae nar, iqnan ngaq nae khar maeq-eu buq-ir jeq garkawv dawqtawvluf, dzeurlar ngae dawqtawvluf, Aqkaq Radio heugar deuq-anr anrjir mae. Nawmaf yawqjeq navluf siqnya mawf mir-a aernar, Aqkaq Radio nae janrtaq gar buq-ir jeq garkawv heudeuq dawqtawvluf anrjir mae laer-euq aernaeq mawf mir-a. Nawmaf khawf ovshaw nyani gharduq tiqpov hageuf-awr tiqpov hawgeuf-ir kar-eu aqyuif deuq-awr, yawqghaq navluf khoertav heudeuq garkawv buq-ir jeq za-euq narhaq-awr za-euq tsawrhaq yawqghaq navluf mqmaq byav zir Miqyaer naeq-aer yajawr ler mae laer ngar jan ma. Teubaqda nae nawr hawr ngar buq-ir jeq maqza nya laer noeq-eu tsawrhaq deuq-aq, nawr buq-ir jeq zanya ni gharduq Yeqsur Kali-anr aqjox-aer hageuf nmr laer khawf, heugar deuq-aer taq-euq pardmq maqngeur nar, ngaq nae maeq-anr taq-euq garkawv heudeuq-anr nar hageuf nya mae laer iqnan arsaq heulof-aer saq ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur.